Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah, innas shalata tanha anil fahsya'i wal munkar, wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah subuh Masjid An-Nur yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah telah memberikan nikmat yang banyak, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, sehingga pada subuh ini kita hadir di masjid kita ini, baru saja kita melaksanakan sebahagian kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Kemudian, massalawat enrengnge mappassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang merupakan rahmatan lil alamin, uswatun hasanah. Iyaro Nabi Muhammad sayyidul anbiya'i wal mursalin, punggawana sininna nabi, komandanna sininna surona Puang Allah Ta'ala. Iyana idi e akkacoereng sukkuta ri seseta idi sellengnge. Mammagi-magi, insya Allah, agama iya engkae nabawangngi yakkatenni masse lettu akhir hayat kita, naweddingngi nassabari nato salama matti ri lalenna ro alam kubur, alam barzah, lebih-lebih nanti keselamatan kehidupan di yaumil qiyamah. Apa iyatu Puang Allah Ta'ala napancaji sininna sewa-sewae engka maneng balinna, engka maneng pasanganna. Wallahu khalaqa zaujaini isnaini. Napancaji rupa tauwe Puang Allah Ta'ala engka worone engka makkunrai. Napancaji wettue Puang Allah Ta'ala engka esso engka wenni. Engka manyameng-nyameng, engka to maperri, engka madising, engka malasa. Engka tuo, engka mate, engka lino, engka ahera, engka suruga, engka to ranaka. Iyapo idi tau linoe sesa, bahkan semuanya iya ko itenewi tassiddi-siddi, kira-kira de gaga tau de namelo tama suruga. Melo maneng tama suruga. Tapi untuk tama surugana Puang Allah Ta'ala tidak semudah membalik telapak tangan. Iya ko de nato makkareso makkokkoe ri lebo'na iya tanae, tidak mungkin. Ad-dunya mazra'atul akhirah, iyatu onrong lino pada ilaona dare'-dare'na ahera. Aga pura mutaneng-taneng ilalenna iye wanua lino, iyato tu matu iduppa. Anu madeceng, anu maja, battoa, biccu, iyanaro matu napaduppaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Makanya kepada kita saya mengajak, mari kita teruskan perjuangan kita ini mumpung kita masih hidup di alam yang sifatnya fana ini. Dena tu metta monro lino. Apa iya ko Nabi Muhammad melo yaccinrolai, kurang lebbimi 63 taung. Kapesa-kapesa ni aleta, keda-keda siaga ni umuru'ku iya. Apa pura napau Nabitta makkada bennengnge irata-ratakangngi umuru'na ummakku baina sittina wa sab'una, pallawangenna 60 na 70 taung. Nalana iya akoro. Apa umuru'ku iya 65 lebbi. Sudah ada bonus. Alhamdulillah. Apa iya umuru'ku, siumuruka iya Ustaz Syahrudin Toyib, na Pu Imam rioloko. Sikelaska riolo, sibolaka, siddi kasoro wakkaduai. Bapak Ibu sekalian, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Ini kesempatan ini. Pak, kega ki je melo tana to mate. Makkitani mata ulue esso wenni sumpulolota mate. Ko sadde bolaku iya masigi e, de namo nassasso tulengka pengumuman. Engka appoku nangkalingai mabbere sella tau, naseng tau mate sikapang. Iya ko tau macoa-coa mate, makkada matoa memeng ni ro. Na mega tau mate, de to pernah matoa, de to na malasa. Bali di pada laoni me, ingerrang iya sengnge amateangeng. Pada usale pernah saya menyampaikan di sini, aga naseng Nabitta, "Sayati ala ummati zamanun." Kamatu nengka siddi wettu napoleiwi ummakku, magi, makkedai Nabitta, "Ummakku matu iyaro wettue, wa yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Maladde'i napoji lima agaga samanna nallupaiwi lima. Iyaro wettue poleni makkokoe. Nomoro siddi, wa yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah. Maladde napoji lino, samanna irita nallupai ahera. De namarigaga ipoji lino, tapi aja tallupai ahera. Egaki mellau, lino de nametta. Bahkan makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan di negeri akhirat jauh lebih bagus dibandingkan kehidupan dunia yang sifatnya fana ini, sementara. Liwa pi kessinna koro. Asal aja gaga makkutana, makkeda poleni ga ustaz ko ahera. Jawabanna manessa de. Apa iyapa naweddingngi lettu ahera, tama koro perbatasanna, mate pi yolo. Nabitta makkada, "Innal qabru awwalu manazilal akhirah." Iyatu kuburu'e paccappurenna lino pammulanna ahera. Berarti mate pi nappa wedding lettu koro. Jadi ada keseimbangan antara kehidupan duniawi ukhrawi. Aja tosi natuli ahera mi melo ilellu masigi melo yonroang. Nasala jama-jamang ko bolae, sala to iyaro. Mulellungi lino de nengka massempajang, sala toi. Ada keseimbangan. Ilalenna akorangnge manessa dalam surah Al-Qasas ayat 77, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Fala tabghil fasada innallaha la yuhibbul mufsidin." Jadi ada keseimbangan. Hadis Rasulullah juga menyampaikan, "Laisa khairukum man taraka dunyahu li akhiratihi, wala man tarakal akhiratahu li dunyahu, walakin man akhadha minhuma jami'a." Tania ummakku makessing narekko nalellungi linona nallupai akhiratna. Tania to ummakku makessing narekko nalellungi akhiratna nallupaiwi linona, walakin man akhadha minhuma jami'a. Akan tetapi ummakku makessingnge nalellungi dua-dua. Ya, hati-hati makkokko aja ipenre jari. Apa ini sudah tahun politik. Dia aja nih penre isiro. Saya selalu berhati-hati dan selalu dipantau oleh Panwaslu. Apalagi orang Baznas tidak boleh masuk dalam politik praktis. Saya bisa diberhentikan kalau ada bukti-bukti. Bapak Ibu sekalian, jadi harus dua-duanya. Yang kedua, aga naseng Nabitta, ummakku iyaro wettue, "Wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq." Dia sangat cinta kepada makhluk ciptaannya Allah, tapi seolah-olah dia lupa kepada yang menciptakan makhluk, yaitu Allah. Yang ketiga, umatku ketika itu, "Wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisabah." Maladde napuji waramparanna, samanna irita nallupai makkada waramparangnge akan dihisab, akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya mengajak kepada kita, kebetulan saya sudah masuk dua periode mengurus harta umat yang namanya zakat, infak, sedekah. Saya mengajak. Idi engkae waramparatta takiring-kiringi lai yolo. Engka tajengngi matu ilalanna kuburu e, lettu esso ri munri. Aja na idi bawai takiring, de tulle ko idi mi bawai. Takiringi melalui pembangunan masjid, pembangunan sekolah, rumah tahfiz, pondok pesantren, masukkan di Baznas, di UPZ, unit pengumpul zakat, silakan. Hassinu amwalakum bizzakah. Bentengilah hartamu dengan keluarkan zakatnya. Bapak Ibu sekalian, 2 hari yang lalu kebetulan hari ulang tahunnya Badan Amil Zakat Nasional ke-23 secara nasional. Saya syukuran sedikit di kantor, saya panggil Bapak Bupati, Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, Ketua Pengadilan, Ketua DPR hadir, beberapa kepala dinas hadir. Saya menyampaikan di situ bahwa Bapak Bupati, selama Januari sampai 31 Desember 2023, Baznas menerima langsung yang neraca, yang dilihat, saya kumpulkan selama 12 bulan, 5 miliar lebih. 5 miliar 300 sekian. Dan saya setiap saat bagikan ke mana-mana dengan delapan asnaf, delapan golongan yang berhak. Sesuai dengan ayat, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina," dan seterusnya. Ini. Jadi kalau memang kita ada harta tapi tidak cukup nisabnya, cukup infak dan sedekahnya. Lagi sekarang ini sudah pelunasan ONH, biaya perjalanan ibadah haji bagi orang yang mau ke Tanah Suci. Sekarang sudah banyak datang di kantor untuk membayar infak jamaah hajinya 1 juta. Ada lagi yang protes, "Pak Haji, karena kan kalau infak katanya tidak ditentukan." Saya bilang, "Ini, Pak, bahasa kasarnya itu infak, sedekah, tapi itu adalah zakatnya." Zakatnya. Bahkan tidak cukup itu, supaya perjalanan Bapak Ibu yang mau ke Tanah Suci, insya Allah diberi kesehatan menjalankan ibadah rukun Islam yang kelima. Supaya sehat di sana, kembali dengan sehat, diberi rezeki oleh Allah. Jadi kepada kita, Pak, silahkan keluarkan zakatnya. Kalau memang tidak ada, ya infak, sedekah. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Makanya Puang Allah Ta'ala, "Atakku, iyaro engkae waramparang walekko, infakkan sebahagian, aja muanre manengngi, assumbangengngi sesa, nasaba engka hakna tauwe. Qablal maut, ri wettu de'napa mumate." Apa berjuta-juta orang ilalenna kuburu'e, Pak, nappa manengngi massesse kale. Sampai-sampai engka mangillau doang, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, bennengnge weddingngi tapamunduru amatekku ko namo cinampe'mi tatambanga suleng. Engka to millauwi makkeda, "Eh, Puang, bennengnge weddingnga tapalisu cinampe okko lino." Makkeda malaika e, "Aga melo mulisu okko lino? Ko lisu manre doriang, de' nagenna doriang aja mulisi." Iko lisu maga, makkeda tau matewe, "Fa assaddaqa wa akum minas solihin." Nappaka melo lisu massidekka. Kamu pa duiku ro sesa ko kasi tabungakku, iyaro melo wassidekka nasaba nitani ilalenna kuburu'e. Makanya, mari. Aga pinaseng Nabitta iyaro wettue? Makkeda ummakku iyaro wettue, "Wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta." Maladde'i napoji atuo-tuongenna ko lino samanna nallupai makkeda baja sangadie matei, kegaki mellau, Pak. Kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Ilalenna akorangnge dalam surah Al-Baqarah ayat 185, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa, setiap yang hidup, semua akan merasakan yang namanya mati. Idi manengngi calon mate manengngi. Calon mate. Pak pole ka nangnge penra ko laleng mega to kita calon ko. Calon, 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 calon anggota DPR, kabupaten, provinsi, pusat. Mega calon, belum tentu iyaro. Ya apa ko makkadaka calon mate manessani. Kegaki melo pasti mateki. Namo de takampanye. Namo de tapasa gambar apa ro, kada he malakal maut mallupai ammaka. Aja na. Purani demi ne risseng. Kegaki monro mate essona aga na to mate, aga nassabari na to mate, rahasia na Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu. Kayak anggotaku satu minggu yang lalu. Saya punya anak, menantu, Baisang, dia mengadakan umrah. Engka sidappena korona sana, lihat nasa jaga iyaro Bapak. Luwa aga darah sibawanna. We, lettu i bolana, lettu Masjid Agung Pinrang, melo menre massempajang, de kada aja na tenre to. Isuni lo bolata, kopi bolata massempajang. Lettu i bolana. Justru iyaro de na malasa mate. Purano massempajang mangaribi na mate. Makkeda naseng maga coba ko yase kapala luttu e mate we, korema pagaidi. Begitulah yang namanya kematian. Engka si makkeda, makanja to pappangujunna iya tu. Nasaba uju ri bolana, aja komentari iya tu, elona Puang Allah Ta'ala na terjadi. Aga pi naseng Nabitta, "Re ummakku iyaro wettue, wa yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Maladde'i napoji bola kanja'na, nallupaiwi kuburu'na, bolana ko kuburu'e. Yang ukurannya 2 meter kali setengah meter, aja tallupai kuburu. Engka nasehatna kuburu'e, aga naseng kuburu'e. Wahai ibnu Adam, anak appona Nabi Adam, saya ini adalah tempat yang sangat gelap. Maka pattappa, mati lampu minang ya, cinampo okko tappa maka seddi kalelleng. Apalagi bulan yang lalu tuli mati lampu, mati lampu tak 2 jam, 3 jam, sessa pagaidi, maka pella. Apalagi ko tamani kira-kira matu ilaleng kuburu, Pak, liwa pettanna, degaga liling okoro, tidak ada genset. Tapi makkeda kuburu, anak appona Nabi Adam, ada jalan keluar, kesempatan engka mopo tuo ri lalenna iye wanua lino. Magi naseng aksirut tahajud, pega-pegaiwi sempajang tahajudmu, ina tu matu mewaiki. Bangun sepertiga malam. Namo dua rakammi. Tidak mesti delapan rakaat salat tahajud, tidak, namo dua rakammi. Iya tullewe. Puang Allah Ta'ala de nawerengngi satu tugas yang kita tidak mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Namo dua rakammi. Supaya kita nanti terang di alam kubur. Yang kedua, makkeda kuburu, anak appona Nabi Adam, saya ini adalah tempat yang sangat sempit, yang tidak punya jendela. Kita, Pak, caluri na kuburu siaga mi koro, we, nasampo ki tau, we, pepeng. Apa na lejja-lejja liwa cipina koro. Tapi makkeda kuburu, macipi mita, tapi saya ini bisa longgar dengan catatan kesempatan tuo ko ri lebo'na tanah, perbaikilah silaturrahimmu. Ini silaturahmi sesama manusia tanpa membeda-bedakan apakah dia orang kaya, orang biasa, pejabat, petani, siapa dia, perbaiki silaturahim. Insya Allah kuburan kita akan luas. Nasehatna kuburu iye. Naiya tona mega makkukko nasaba pengaruhna lino. Maderri iyamo mabbali bola de nasewa ada. Iyamo massilessureng sibombe mattau gara-gara aga? Gara-gara wal amwal, waramparang. Magi waramparangnge nasassala bagai galunna nene. Mana kasala bagai galunna aja. Na de mubawa galummu ko mate ko. Perbaiki kita hubungan. Apa makkedai Nabitta, nigi-nigi tau yang suka poji iyaro sisala-sala tidak akan dimasukkan dalam surganya Allah. La tadkhulul jannata qati'ur rahim, naseng Nabitta. Tidak akan dimasukkan surga orang yang suka memutuskan silaturahim di antara sesama manusia. 65 taung umuruku, Bapak Ibu, de pa nengka tau wewa sisala iya. Saya pernah merantau ke yang namanya Irian Jaya, Papua, Jayapura, kurang lebih 14 tahun saya tugas di sana. Beda agama tidak pernah. Bahkan tetangga saya orang Irian, orang hitam, ketika saya mau pindah dia menangis. Perbaiki. Sampai sekarang saya pindah, upoda bali bolaku. Maka kak kongka bali bolaku coba-coba. Bombe kak dene wa dan kira-kira niga rogi. Iya ga rogi atau idi? Mamakko kada kak ibu, idi rogi. Kada aga rogiku Pak Ustaz, kada kak iko loka mammaulu ulang maulu i. Ya, Pak, napa pajar mammaulu teku penra. Iko loka mammaulu nalenga sokko sipante sibawa tello. Iya ko lisu kak, namo terri appomu de to walikko tello ko mubombe kak. Itu salah satu contoh. Naro nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau makanja hubunganna hablum minan nas, akan dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, tolong diperbaiki silaturahmi kita. Berikutnya aga pinaseng, naseng kuburu, makkeda kuburu, anak appona Nabi Adam. Saya ini adalah tempatnya cacing, tempatnya ulat. 10 mi essota mateta benrengngi okoro, maka datanglah cacing, ulat untuk mengemuti badan kita, menggigit, makan. Tapi makkeda kuburu, jangan khawatir. Tubuhmu tidak akan disentuh ulat, tidak akan disentuh cacing. Dengan catatan, perbanyaklah sedekahmu. Perbanyak sedekah, 2.000, 3.000. Seperti subuh ini. Sidakka ki, Bu, namo 2000 mi. Engka malaikatna Puang Allah Ta'ala nautusu dua maka subuh. Nah, dalam hadis, kedua malaikat inilah berdoa. Siddi millau doangengngi tau mabessa, siddi millau doangengngi tau masekke. Makkeda iyaro malaika e siddi, "Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Eh Puang, tatambaiyangngi dalle iye, walaupun dia bersedekah hanya 2000. Pabbalu lakkainna, mudah-mudahan jualannya bisa laris, bisa cepat. Lakkainna paggalung, mudah-mudahan padi yang dia tanam subur, nanti dia akan mendapatkan lebih banyak. Tapi malaikat yang satu berdoa, "Allahumma ya Allah, Allahumma a'ti mumsikan talafa." Eh Puang, aja na tatambaiyangngi yolo dalle'na iye, stopkan dulu. Mega duitna tapi de' napoji itu. Tau masekke. Inilah dua malaikat yang senantiasa berdoa. Setiap subuh datang diutus oleh Allah. Yang terakhir, makkedai kuburu e, "Wahai anak cucu Nabi Adam, saya ini tempatnya malaikat Mungkar wa Nakir, malaikat yang sudah siap akan bertanya kepadamu nanti kalau kamu meninggal." Nappa makkedani kuburu e, "Tapi jangan khawatir. Betul ada malaikat Mungkar wa Nakir siap bertanya nanti. Tapi iya ko melo ko lancar matu sininna pakkutanana Mungkar wa Nakir, perbaikilah salat lima waktumu." Inilah yang saya mau garis bawahi. Pada tapadecengi sempajang lima wattutta, termasuk saya. Ya tacapai, Pak. Aqimis shalah, inna shalata tanha anil fahsya'i wal munkar. Puang Allah Ta'ala paui makkeda, ko mupatettomui sempajang sibawa madeceng, iyanatu sempajammu mancaji rem. Tappa ingerrang iyaro ko engka aga-aga melo ipegau anu maja, makkeda mate kai. Labai sempajakku. Maka salat ini sudah mampu menjadi filter, mampu menjadi rem. Puraka natanai tauwe kada, "Ustaz, aga je ise'na sempajangnge?" Kadaka, "Wah, natu mawata tu ko tappa ise'na sempajangnge melo ibahasi." Ya wissengngi ya ise'na sempajangnge paringerrang. Paringerrang. Nasepekki carai maringerrang ko Puang Allah Ta'ala dadina je nengka nairita. Oh, iya mana namaka watang. Apa oke akorangnge makkiro? Engka ilalenna surah Taha ayat 14, tau kagare akorangnge. Surah Taha ayat 14. Uki Jakarta pura wita iyaro, seddena mimbara'e Masjid Istiqlal di Jakarta. Taroki koro mallibu nappa teddeni wita. Saya bulan lalu salat Jumat di Masjid Istiqlal. Jadi nigaga wita iyaro tu, kira lafaz iyaro. "Innani anallahu la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dzikri." "Innani anallahu," eh Muhammad, degaga wedding risompa sangadinna iya. Iya na Puang Allah Ta'ala. "Aqimis shalah," patettongi sempajangnge Muhammad. Pikki bate maringerrang, koniro monro paringerrang. "Aqimis salata li dzikri." Patettongi sempajangnge untuk maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Naiya tu ko to massempajang, de' nulle 100% makkeda Puang Allah Ta'ala tuli melo ingerrang, tidak mungkin. Ya, iyaro nakkeda Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, mantan Wakil Menteri Agama Republik Indonesia tahun 2014. Saya sempat ketemu waktu bulan lalu ketika Jumat di, karena saya punya kakak tingkat, beda 2 tahun saya di IAIN Makassar, sama-sama Fakultas Syariah. Maka dia lakukanlah sholat. Iko makkedaki natarima moga Puang Allah Ta'ala sempajakku yarega na de', taniana urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala. Yang penting menurut idi makanja'ni, oke. Apa engka tau ita tau massempajang kumani nappa melo takabbere, we, etta paga. Seddepi gaga pole, aga mutajeng. Pakanjaki na, Allahu Akbar. Silla na ko tuli melo ko pattujui. Ya ko masedding lesse pada ko to massapeda, padecengi si masitta. Kita ini adalah manusia biasa. Kita ini bukan wali, kita ini bukan nabi, bukan rasul. Kerjakan sesuai dengan kemampuanmu, insya Allah. Sebab wedding sesempajangnge, sempajatta diterima, belum tentu salatnya ulama diterima. Urusanna Puang Allah Ta'ala. Maka bereslah kade. Waktu pole makanja. Na idi matu na makkedai Nabitta, sininna umma'na Nabi Muhammad tamamana matu suruga. Wih, alhamdulillah. Iyamiro melo isappa pekki carana aja da tolle paranaka yolo. Apa iya ko megai dosa matu pura ipegau, itimba kada mega dosana, kada bisa-bisa yolo sessa yolo kutu. Pertama ranaka yolo ipaccingi. Iyaro isappa ko parellu, aja na to leppang okkoro yolo, ipatterruni. Nah, maka kurangilah dosa. Pikki cara kurangi dosa. De na mungkin iyaro idi, pasti engka dosata. Namega makkukkuhe mellana matae dosana. Ya kongka iyaro cepat-cepat. Haddesana Nabitta makkeda ko massempajang, ko muroko, makko teddeng iyaro dosamu, buang, jatuh dia. Setelah itu baru Anda istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Pegai. Baru kita salat lagi, sujud. Sujud terakhir baru kita minta, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ya Allah, berikanlah kepadaku dengan kebaikan, ditutup dengan kebaikan. Allahumma ya Allah, berikanlah aku ini taubatan nasuha qablal maut. Taubat betul-betul, taubatan nasuha sebelum saya meninggal. Yang ketiga, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkanlah hatiku ini dalam agamamu, agama Islam, untuk taat. Insya Allah. Betapa banyak orang yang meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Baru-baru ini kita lihat, itu di HP itu, Bu, di televisi ditayangkan seorang imam di Kalimantan Timur, sementara sujud salat subuh langsung dia meninggal dunia. Dia katanya asli dari Sinjai. Jangan mi jauh-jauh, di Pinrang bulan lalu ada seorang imam sementara salat sunat subuh, dia meninggal. Pas sujud terakhir, rakaat kedua dia mau bangkit langsung jatuh, meninggal dunia di masjid. Itu imamnya di Kecamatan Lanrisang, Desa Malongi-Longi. Tepat kampungnya namanya Paladang, Imam Hamzah. Karena Bapak Bupati Pinrang memberikan jaminan, mengasuransikan seluruh pegawai syara, namanya asuransi ketenagakerjaan, maka dia dibayar oleh asuransi ketenagakerjaan 120 juta. Keluarganya, bukan dia yang dikasih, karena dia sudah meninggal. Ya, ketika kumpul semua, maka deh Pak Bupati, para imam, para istri, hati-hati toki naseng Pu Imam. Millau doakammi baineta, masitta mate, nalena lolongeng iyaro 120 juta, ya, hati-hati ki. Makkeda bainena pegawai syara, de tosi tu namungkin kasi. Willau doang lakkaiku gara-gara 100 juta. Maladde mopi upoji. Begitu, Pak. Dan sudah banyak di Pinrang. Katte, imam, pegawai syara setiap masjid empat orang. Itu sudah Bapak Bupati asuransikan. Kalau Baznas saya hanya asuransikan penyuluh agama yang non PNS, yang namanya Satgas Zakat. Saya yang bayarkan preminya, tapi saya selalu bayar sudah bertahun-tahun, tidak pernah kita ambil uangnya karena itu pegaga Satgas mate. Pak mate pi tauwe baru dibayarkan santunan. Bapak Ibu, jadi mari kita, ku meloki matu salama ilalenna kuburu, sempajang lima waktu, tapadecengi. Apa, kui baca-baca iyaro sejarah turunna yasengnge sempajang lima waktu pas bulan ini sekarang. Bulan Rajab. 27 Rajab Nabi Muhammad diundang oleh Allah untuk menerima perintah salat lima kali sehari semalam, 17 rakaat. Yang sebelumnya itu 50 rakaat. Siaga umuru'na na terjadi iyaro Isra Mi'raj? Kurang lebih tahun ke-11 kenabian, 51 taung umuru'na Nabitta na terjadi di Mekah. Iyaro wettue amurena Nabitta yasengnge Abu Thalib meninggal dunia dengan umur 78 tahun. Naiya tonaro amurena Nabitta bele kongka tau melo paddiri Nabitta dia, allapi arona Nabitta. Abu Thalib meninggal dunia, maka Nabi agak gelisah, mateni kasi. Dena metta matena amurena, disusul istri tercintanya Khadijah meninggal dunia juga. Engka riwayat, makkeda siminggu matena amurena, na mate bainena Nabitta. Maka Nabi waktu itu dalam sejarah dikatakan Amul Azmi, tahun duka cita. Nakennai rasa duka Nabitta, matei amurena, matei bainena, sehingga kelihatan gelisah. Nabi lagi dalam keadaan kena musibah begitu, goncang dia. Apalagi Nabi Muhammad sudah datang, kafir Quraisy sudah mau membunuh, tambah hati-hati dia. Maka Nabi berangkat ke satu tempat, kira-kira 80 kilometer dari kota Mekah, namanya Taif. Ketika jamaah umrah baru-baru pulang, termasuk anak saya, "Kaka, de' mupole Taif?" "Nasa pole ka, Bapak, de' mi ya wenre koro kareta mi tau ka." Emakna mi nasa anu menre mi koro kareta. Dia bilang, "Di situ termasuk sudah subur sekarang. Di situ pabriknya minyak wangi karena banyak bunga-bunga yang tumbuh. Gunung sekeliling membatu." Okkoni ro Nabitta, magi ro koro Nabitta melo hibur alena, Pak, mega keluargana koro. Okkoni ro jokka napodanni pemuka Taif. Makkada, "He amure, sappiseng, saya ini dalam keadaan musibah, mate kasi amureta, mate Khadijah, saya datang di sini, melo tokka palettukengngi makkada engka agama napaturungengnga Puang Allah Ta'ala melo ya pallebbang, yaitu agama Islam. Puraka nalantik Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, mancaji suro. We, lemmu nyawana. Ada tokoh di sana, di Taif, napodangngi Nabi Muhammad, makkada, "Muhammad, aga muaseng? Purako nalantik Puang Allah Ta'ala mancaji nabi, mancaji suro?" Nasa puraka. Nasa, "Napannaka passala lantik Puang Allah Ta'ala? Aga yaseng? Tania bangsa namu tu wedding yakka mancaji nabi, mancaji suro, iko tau kasiasimo. Anak yatim piatu, deni ga ambomu, dega indomu, tania bangsa sala ko, lisu bawammo. Malasa ko je tu kapang, lisu ko lo Makka pemeng." Begini. Padahal niga iyaro sijinna mato. Jadi aja taherang makkokkoe, maderri to tungka, sijitta ko mani, ko degaga nita mata. Apa ko miro? Seolah-olah dia pandang enteng kita. Jangan heran. Akhirnya Nabi kembali ke kota Makkah daripada masalah. Bahkan dikerahkan pemuda-pemudanya Taif, usir dia, lempari batu supaya jangan kembali ke sini. Maddara-dara ajena Nabitta kellanna tu barasanjing. Dara ajena Nabitta ilempari. Sabbara Nabitta. Maka di tengah perjalanan didatangilah malaikat. Malaikat e pole, "Muhammad, sabbara ko. Tapi ko melo ko ibantu makkokkoe, saya bisa membantu." Kada, "Aga melo mubantu amma?" Makkada, "Silalota te pura rempa e. Pendudukna Taif e. Iya ko makkadako akkabalakeng lao wakka iya buluna Taif e. Penno batu iya wakka iya ro pateppaiwi sininna to pura rempa ko nakkamate-mateang." Makkada Nabitta, "Ih, ajana. Tena iya tu akkattai." Sabbara'na Nabitta. Iya ko tiai pale alena, anakna pautajeng, ko te anakna appona pautajeng, ajana. "Allahumma ya Allah, fa inna ummati la ta'lamun." Eh Puang, iyaro ummakku ampe narempa demi nisseng makkada aga melo ubawang. Ajana. Maka kembalilah Nabi Muhammad ke kota Mekah. Lettu'i kota Mekah, matteru mattawafa mangelilingi Ka'bah. Setelah itu baru istirahat. Engka riwayat makkada di saat istirahat, okki yawana jompi ulawengnge, kuro Hijir Ismail. Engka makkada lao lisu lao bolana, maka datanglah malaikat Jibril dan Mikail. Makkada, "Muhammad, nasuro molliki Puang Allah Ta'ala." Maka di situlah diadakan persiapan. Engkau katanya dalam keadaan kena musibah. Melo ko nawere pabbura Puang Allah Ta'ala. Siap-siap no untuk berjalan. Malam ini juga kita berangkat. Ini sudah perintah ini. Maka turunlah ayat itu dalam surah Al-Isra ayat 1. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Makkada Nabitta, "Bagaimana, Cang?" Kada malaikat Jibril, "Siap bawang no. Iya missengnge apa, bagaimana kendaraanmu, bagaimana ini, saya yang siapkan." Yang sekarang Anda siap, maka di situlah Nabi sebelum berangkat dadanya dibelah. Disesse'i babuana Nabi. Dicuci dengan air zam-zam, diisi dengan ilmu, hikmah, bijak, iman. Patamai koro. Engka makkutana kada macarepa gi atinna Nabi, tana bissai de' na macarepa. Pada-pada idi ko tu melo manre. Napurani dio, tapi ko tu melo manre magi sini bissai limae, macarepa gi limatta tabissaiwi. De' na macarepa, yattemmi maddekke nanrewe, makkutoniro Nabi Muhammad. Dadanya dibelah, dicuci hatinya, yattemmi, aga senna dikhawatirkan Nabi Muhammad, nasaba mega melo ipitangngi Nabitta anu de' nengka nita ko lino. Linuriyahu min ayatina. Melo ipitangngi Puang Allah Ta'ala tanda-tanda kekuasaan. Setelah ditutup kembali, Maka dicarikanlah kendaraan dalam sejarah dikatakan borak. Inilah perjalanan Nabi. Dia berangkat dan dia cepat. Ada beberapa tempat menurut dalam kisah Isra Mi'raj, ipaleppang Nabitta massempajang masing-masing dua rakaat. Pertama di Taimbah, sekarang namanya Madinah. Di Madian, onronna Nabi Musa wettunna ilellung okko Fir'auna, di situlah istirahat. Baru di Betlehem, tempatnya Nabi Isa dilahirkan, okkoni risuro leppang. Masing-masing salat sunnah dua rakaat. Pertanyaannya, puraka itenai, makkeda Pak Ustaz, engka memang naga pale sempajanna Nabitta sebelum dia Isra Mi'raj? Jawabannya engka. Okko ilalenna kitab Barasanji, makkeda iyatu sempajanna Nabitta ri wettunna depa naipammiraje, dua rakammi ku elei, dua rakammi ku arewengngi. Itulah salatnya Nabi Muhammad. Pura mani Isra Mi'raj, barulah salat lima kali sehari semalam. Begitu, Pak. Panjang. Maka sampai di Masjidil Aqsa, itu namanya Isra. Perjalanan malam Nabi dari kota Makkah sampai ke Masjidil Aqsa, Palestina. Mi'raj di sanalah. Nasakkireng iyaro bora'na Nabitta ro, ro batue. Pelajaran kita bisa ambil. Makanya Nabitta namo de nasakkireng itu uluna iyaro bora'na de to nalari. Engka malaikat Jibril jagaiwi. Pelajaran bagi kita, makkeda iya ko to mammotoro lokko pasae, iya ko meloki salai motoro'ta tagoncing allong yolo, nalakai panga. Itu namanya kita harus berusaha. Hukum sunnatullah ijagaiwi. Meloki salai bolata lao masigi, paresse komporo aja aman allua matu. Banyak kebakaran ini di Pinrang 4 hari yang lalu. Ibu-ibu kasih, wow. Langsung saya datang ke rumah sakit, beri bantuan 2 juta. Atas nama Badan Amil Zakat Nasional, cepat kasih bantuan pengobatan. Siesso mi purana engka si anak-anak. Passenso iya. Mamattengangi mamotoro, motornya terbakar langsung dengan anaknya. Kita datang lagi, lihat, kasihan dia, kasih bantuan 1 juta. Mero tugasku makkokkoe, memberi, membantu. Katanya to diku, uangnya umat, hanya saya yang kumpulkan baru berikan kepada yang berhak. Karena harta kita ada haknya orang lain. Bapak Ibu sekalian jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Nah, setelah sampai di sana, malaikat Jibril renreng lima taunna Nabi Muhammad tama di Masjidil Aqsa Palestina. Disuroni massempajang. Alena menjadi imam, baru penno iyaro masigie. Purai mabbere selleng lao atau Nabi Muhammad, makkutanai ko malaikat Jibrilu, "Eh Jibrilu, niga tau monri kunnangnge massempajang penno masigie?" Makkedai malaikat Jibrilu, "Mappammula Nabi Adam, sininna mi Nabi, sininna rasul-rasul yang sebelum kamu, engka maneng innangnge ilaleng monritta massempajang." Makkacoe, inatu nakkada gurutta, alena Nabi Muhammad punggawana sininna Nabi, nasaba purai naimangi seluruh rasul yang diturunkan oleh Allah di muka bumi. Setelah itu barulah siap berangkat untuk Mi'raj, perjalanan naik ke langit sampai ke Sidratil Muntaha, sampai ke alam mustawa. Dalam perjalanan Nabi ini banyak dilihat. Saya punya catatan, karena ketika dia sampai di langit pertama, jauh sekali itu. Ada yang mengatakan 500.000 juta kilometer kalau diukur dari atas ke bawah. Setelah sampai di sana, niga newa siruntuk Nabi Muhammad, neneta Nabi Adam alaihissalam, manusia pertama. Dari Nabi Adam. Iko melo Muhammad nasar, nolli ka Puang Allah Ta'ala. Lanjut. Oke, di langit kedua siruntu'i Nabi Isa alaihissalam. Ilangi madua, apa pitu tingkat langi. Lalenna akorang. Di langit ketiga siruntu'i Nabi Yusuf alaihissalam. Manusia yang paling ganteng seluruh dunia. Di langit yang keempat siruntu'i Nabi Idris. Di langit kelima siruntuk Nabi Harun. Di langit keenam siruntuk Nabi Musa alaihissalam. Okki langi mapitue siruntu'i Nabi Ibrahim Khalilullah. Itu sejarah perjalanan. Sampai naik. Setelah itu, siap-siap malaikat Jibrilu, Mikailu, makkedai Muhammad, "Atterruno menre, gangka maiya." Kedai Nabi Muhammad, "Passukku kasi batemu sibawangnga, dampingika." Nasaba Jibrilu sebelah kanan, Mikailu sebelah kirinna Nabitta, nasaba passukkui. Makkeda Muhammad, misseng moga. De nawedding uliweng iya, gangka ma iya, uppanna uliweng iya onrong hancur ka iya. Saya tidak bisa, saya tidak punya izin, saya tidak punya visa. De nawedding uliweng iya, gangka ma. Attaruna Muhammad, maka Muhammad naik ke atas. Sampai dengan ketemu Allah. Langsung Nabitta sujud, yolona Puang Allah Ta'ala, mappakaraja. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nabali Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Jadi tahiyat itu dialog antara Nabi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bukan main-main. Ya, setelah di situ diberikanlah, "Muhammad, akka ulummu, illau ko makkokko aga millau warekko." Degaga nillau Nabitta yolona Puang Allah Ta'ala. Justru Allah memberikan tugas, "Muhammad, saya berikan kepadamu ini kewajiban." Natarima Nabitta lisu. Lettu'i di langit yang keenam siruntuk Nabi Musa. Makkedai Nabi Musa, "Eh Muhammad, aga nolirengngi Puang Allah Ta'ala?" Nasa nalengnga parenta sempajang 50 wettu. Sai, de nulle umma'mu. Umma'mu makarenni, mega to makuttu, de nullei. Lisuko. Lisu Nabitta. Ada magi makkeda, "Millauka kura, Puang, ikurangi lima. 45." Lisu si makkedai Nabi Musa, "Siaga pi Muhammad?" Nasa 40 pi lima. "Ai, lisuko." Gangkanna engka makkeda akkaserai lao lisu Nabitta. Gangkanna lima mani. Makkedai Nabi Musa, "Siaga mani Muhammad?" Nasa lima mani, nasa lisu kucica, nasa, "Ai, cappu ta kullisuka. Ai, masiri na lisu de, taroni. Iko makkitaurengngi ummakku pole makkedai biccu mi mega kalasi pekki-pekki caraku matu, paragandai na wedding napegau iya sempajang lima wettu." Makkotongani nasengnge Nabi Musa, iya lagi limae mega mappikkiri. Iya lagi limae windo. Ai, tapi mudah-mudahan kasi diberi hidayah oleh Allah, iya limae wedding napakketta napegau apa iya naro matu mewai 17 rakan salat lima waktu. Kottamani ilalanna kuburu iya natu matu mewaiki. Ini kan tu koto mate nengka yaseng talqin. Jadi talqin itu, Pak, hukumnya sunnah. Nangkopo na tau ko, engka perempuan aja na tapi sana kampung. Ini talqingi indokna. Napodang Pu Imang, kada ka magi de nitallaki Pu Imang naseng. Engka anakna siddi makkeda, "Aja Pu Imang, de to de tu narengkalinga indokku mate ni." Ai, de nadapi. Marengkalinga tu tau matewe. Dia ko de tamateppe mate ni gare, nappaki lau baca Fatihah. Tengkalinga. Na Nabitta makkeda, "Lakkinu mautakum bi kalimati la ilaha illallah." Talkinkanlah orang matimu dengan memulai kalimat la ilaha illallah dan seterusnya. Nappa makkedani Pu Imang, "Innal mauta hakkum," beddu, amatengnge tongengngi. "Innal jannata hakku," surugae tongeng, ranakae tongeng. Iyatu matu ko isalaiki, "Wa jaa malakani," engka dua malaika polaiko, asenna malaika Mungkar wa Nakir, tongeng iyatu. Iya ko engka iyaro malaika e aja mumitau, nasaba makhluknya Allah juga itu malaikat. Engka enneng pakkutanana matu malaika e. Ipodangngi tau matewe dalam talqin. Aga pakkutana nomoro siddi, naseng, "Man rabbuka?" Niga puammu? "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? "Ma dinuka?" Aga agamamu? Engka manengngi ilalenna sempajangnge. "Man rabbuka?" Allahu Akbar. Makanya kalimat pertama kita ucapkan ketika salat adalah takbiratul ihram. Allahu Akbar. Inaro matu pappebalinna. "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Makkeda Pu Imang podangngi makkeda, "Nabi Muhammad nabiyya wa rasuli." "Ma dinuka?" Aga agamamu? "Al-Islamu dini." "Man imamuka?" He, hati-hati ki, makkutana man imamuka. Aja na imanna masigi takko napatta tulai ganrusu. Lai palu-palui aga pale, "Al-Qur'anu imami." Makanya orang salat, de nessa sempajanna narekko de nabaca Al-Quran. Minimal surah Al-Fatihah. Nasaba iyatu Fatihah rokonna sempajangnge. "La salata liman la yaqra'u bi Fatihatil kitab." De nessa sempajanna tassiddi tau narekko de nabaca Fatihah. Bapak Ibu, jadi enneng pakkutanana kemana lalenna sempajangnge? Yang penting kita perbaiki salat dengan memperhatikan rukunnya. Rukun salat kan nabagi dua to panritae. Engka makkeda 17, engka makkeda 13, idi mani kega. Ya siro 13 ro nabagi tellui, engka rokonna atie, niat sibawa tarette atie mi punna iyaro. Engka rokonna leppai lilla, takabbere, baca Fatihah, baca salawat, baca salam, iyaro maleppai lilla iyaro. Rukun kauli pangkaukeng lanroale pappegaui, tatto pi tauwe, roko pi tauwe, suju pi tauwe, tudang ri pallawangenna duae suju. Iyana degaga iyaro tellue ro nange, tania sempajang asenna. aga pale tarekat. Apa engka mureku pura iya pattareka mi. Naseng massempajang to mokka je tu iya anak, cuma maringerra mokka. Tania paringerra bawang. Ina de gaga iyaro tellu ennangnge ro rokonna atie nia i tauwe. Ina leppa lilla. Pangkau keppo roko tetto sujud tania sempajang. Tareka sala bangsana. Aja tapegaui, Pak, manrasaki. Ini sudah jelas ilalenna agamata. Nia tu Nabitta makkada, "Assempajako pada-pada batemu mitaka massempajang. Sallu kama raaitumuni usalli." Na de nengka nirita idi Nabitta massempajang. Mega sumat kapu imang. Irita pakanjaki ni makkoro bang. Jangan lagi mau macam-macam yang cari tarekat-tarekat yang salah. Bapak Ibu, karena waktu sangat terbatas, saya masih ada tugas sebentar. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini bisa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita bisa, salat kita ini bisa nanti menyelamatkan kehidupan kita. Nasaba sempajangnge, Pak, ina tu matu mula-mula iparessa. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Yako sempajangnge na madeceng, madeceng maneng iyaro amalata. Tapi uppanna sempajangnge masalai, masalah toni. Begitu pentingnya yang namanya salat. Saya kira demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.